auto. ¿Qué? Ya está, ya voy con ese. Mirá, yo me compro ese antes de una casa y vivo dentro del auto. ¿El auto rojo? Mirá, si entra la bici y la valija, ya está. ¿En cuántos años calculas que te compres el auto este que fuimos a ver? Más o menos, aproximado, 10 años. Si me lo compro en 10 estoy gozando. Bueno, en 10 años Ese estoy la hay que meterle, hay que laburar, hay que producir, gente, todo cuesta. Ya me compro el avión. Ah, bueno, atención que va por el avión Roger, Claro, Superjet. en 15 años los autos vuelan, papá. No hay más autos. Bueno, estamos dando un mensaje Todo nuevo a la BMX. gente. Ojo, en 15 años todo BMX. Mal. Montevideo, ciudad BMX, de frente. Las calles van a ser rampas.